Amaya yebire biga niongo chakira kurase kaunti ya Kisii asengo kumenyabuna nigo abalemi kurwa kaunti yo bagendete kwemurungani kubwatkana n'obwoyo obwababo kubwat kwa bongo igakorwa ase serikali wasangane getaseni kihandizi TV nigo babulire serikali kubeka emerobeli emekirano nabo igokwaneke buna abalemi abonko enyorera bale amoyo asengencho yokwaneke yali gesaligia amatuko abosyo Marikito Daipona Sanya na Tardas Chinsemecho na bwe gotwaliganiria oroboti rokobwatia Nabange oikera igabanyina nabange naita nanyora na abalemi kurwa Chinsemo ao imeye kaunti ya Kisii nigebesokire na kwemurunganiria omurobeli obwokoena na moyo ya serikali ayuba bete bakwelikia Chirega igakorwa Aramisi togotebi gung'aganya twarosa bona iga twabogete mambi gochaga iga sambiri no yatanyoraga mna bakoigora bona ntosinyiringa mwata digabatokani nyanye boyo nane round area nanda na baya beta iga tokagenda tokagora moyo isiko nabatokwenda togorege kora konya twanarire nabatokogora nigo batebire abateneneri bo murobili yo bwokoena na Chinyeke imeye kaunti ya Kisii nigo bangire wesokia ili kuba mwerekeo ase batebanga nigo babokire gocha bwase chintunda chinyinge kolindeti balikonyora bokonyi aenda nkabutororo paka chinsa 10 woyo mboruru y'abantu bakaegwa abantu 10 bono nakire bobori ngaiye nkobeke binte byo natebi kuyaya yoko gendo kanye message bone bintu bya change bono nakumiringa ngakina bya change esenyenjo nga natebe tunga ewetani 28 days or 30 days igende kiabere ya expire igonga tingo cha kuoye obuoyo bono ngakitokora ninabona aligirio obuoyo obo mpaka bagonya gototebinge system mpaka naikerie kerengeri goche town gakorro buoyo gosinimbonyo kunaga jete tindarra mobiso ndogo ntebinga ngayo buoyo buboberet komenta nayo nigo baru kubulia gocha serikali korora enchira yende ngao yokoena na moyo ywe gocha sabalemi elio kuba gusuelia egurube yogo chakera lituko na gutanyora obokonyi nigo tokorera twarire korugore biroro bire binene bakia baganya batatebina ganya ekwende yangire koigoka epini namba yangire koigoka yaneti gwakiteyo wala gotokorera ngaye neti gwakia yasirete morosi enjerende toegwa moyo kobwa koira naga iga gwaicha kabesa tobwatie transport bwatumire gwaicha chiranchi iga bakorie biasara no bare abesa tobwatie okoriera no ene ranchi twasundokire twararire serikali tigayanje gakia toenjerende tonyoro obwoyo abantu bagenda abantu bakorware kogero obwoyo bonto botagete nande serikali kejarurende obwoyo degotwa kuwatekana n'ubwoba gocha sabalemi babwate gocha ase kiombe kyogetenedete Chinyeke liuko batumeretwe nigo lirakore emiremo inse yo mutienyo yomo gusama tuke 30 ase bano bale n'ubwoba nga matuka yunko erare bataranyora obokonyi onyore basini koleta garo senginja abantu bakorwa tigabano batoira self location asaba gambi bale batobekera moyoro toruze lioro kobwago nyago chandeka asenginja abantu abange totumia transport okorwigo no toriga abantu bande mbaroro batumekira nge wiki ngima amoyo aya tinamba chiri batobekerete ko bachire expire yaganto kali focha namba elio twali getenga anetera twata twatendu nandori kenga totumerwe nga ekoti nga ora chikoti chiko chikale chinyinge boigo nigo banyara kwemurunganiria abarai korwa asorogongo rwa Gusii abo bangire wesokia na kugayana enganeye elia balemi banyara kwenyorera moyo nanji tuana koragira bukimanya wakindi cha ndori kuni mambi otubege kayiyari aba bunga baito baga undeta yochira tobolinga ki ingikegenderete lakini birere binene nakitanga kora anyene chikura bari koboli kanga tobege chira nto bake lakini bana gabachire amasakume kuripotelia egetaseni Kihandizi TV korwa asamagacho yechinyomba chitenenelete Chinyeke imeye kaunti ya Kisii elietalia nendipon asanya